E hoa here mā, ʻia ora na. I teie hopeʻa matahiti 2023, nā niʻa i te iʻoa o te tōmite mātoto tiʻarau e matauʻi, teie au. I mua ia ʻoutou mā te ʻāʻau ʻī i te utaʻairi, e te tiʻaturi i te tahi mahana maitaʻi. Teie te maha o te fare mana faʻatere o tō tātou fenua. ʻOia te fare mātoto tiʻarau e matauʻi, i parau atoʻahia te fare rau maire. Tei roto iāna te rauraʻa o te mau tiʻaraʻa tōtaiete tīvira o te fenua nei. I te ʻāmuiraʻa i te mau taʻata e rohi nei i te pae o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, te oraraʻa tōtiare, te arutai māreva, e te iho tumu. Tē vai ra te mau tiʻa nō roto mai i te mau ʻāmuiraʻa fatu ʻohipa, te mau rave ʻohipa, te mau tāʻatiraʻa, e te mau rima rave o tō tātou fenua nei. I te vai ʻāmuiraʻa, ʻua riro tātou ei vāhi faʻanahohia i reira te ʻaitauiraʻa manaʻo, e te ʻāparauraʻa e ora ʻāpipiti ai. E niu hoʻi nō tō tātou huru, e nō tā tātou huru ʻohiparaʻa. I rave ʻāmui tātou i te ʻohipa i teie mahana, i te mea hoʻi, tē faʻaineine ra tā tātou ʻāpoʻoraʻa i te parau nō ananahi. Nā te uʻi hou ra e tūraʻi atu ai iāna i mua. ʻUa vave roa ʻoutou i te pārahi i roto i teie pārahiraʻa, e te tāuʻaparau. I niʻa i te mau manaʻonaʻoraʻa faufaʻa rahi nō tō tātou tōtaiete. Nō reira, e matapū ʻāʻā nā tātou pāʻatoʻa, te ʻaroraʻa i te oraraʻa moni rahi. Nā roto i te tururaʻa i te mau poritita faʻaravaʻiraʻa faufaʻa tano e te ʻaifāito. E roaʻa ia tātou i te haʻamau i te mau tītauraʻa e au, nō te tahi hoʻo o te oraraʻa e maraʻa i te tāʻatoʻaraʻa i te ʻamu. Hau atu ā, te oraraʻa i tō tātou mau reo, e tō tātou hīroʻa tumu. ʻO te faʻaʻiteraʻa ia i tō tātou iho tumu, hōʻē roa ra i roto i te moana Pātitifā. E ʻī hoʻi teie e au ia tātou ʻia pāruru, e ʻia haʻafānaʻo ia vetahi ʻē. Nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa, i te haʻapiʻiraʻa i te hīroʻa tumu. Tē ʻohipa ʻāmui ra tātou nō te tutuʻu i tā tātou faufaʻa tupuna i te uʻi nō ananahi. Mai te reira atoʻa, te pārururaʻa i tō tātou arutai māreva, e te oraraʻa i te mau tauiraʻa faufaʻa rahi. Nā niʻa i te tiʻaraʻa mataara i tō tātou fenua nehenehe mau, tei ia tātou te amo utaʻa, e ʻo tōna vai pārururaʻa. E au maoti tātou ʻia pāturu i te raveraʻa tauroa, ʻia haʻafaufaʻa i roto i te mau ito faʻaʻāpī tāmau, e te ʻohipa ʻia vai maoro tō tātou rohotu noʻanoʻa i te fenua nei. ʻUa riro te ʻaifāitoraʻa o te fānaʻo nō te taʻatoʻaraʻa ei faʻanahoraʻa tumu. ʻUa faʻaauhia tātou ʻia patu i te tahi oraraʻa i reira te mau tāne e te mau vahine taʻitahi. Taʻa ʻē noa atu te huru o tōna ʻiri, tōna mero taʻata, tōna reo, tāna haʻapaʻoraʻa, tōna mau manaʻo poritita, e ʻaore rā, te vāhi nō reira mai ʻoia. E au iāna ʻia fānaʻo atoʻa i te ao ora, te haʻapiʻiraʻa, te vai tiʻamāraʻa, te ea, te oraraʻa pānoʻonoʻo ʻore, te tura, e te mau fānaʻo tiʻa. Tātou pāʻatoʻa, i roto i teie ʻāpoʻoraʻa, tē pātoʻi nei tātou i te mau huru ʻāhitahita atoʻa. E tē hinaʻaro nei tātou i te faʻatiani i te huru oraraʻa auhoa e te maitaʻi. I niuhia i niʻa i te faʻatura, te tahi i te tahi, te māramaramaraʻa, e te faʻaʻoromaʻiraʻa. ʻAita atoʻa e moʻehia ia tātou te parau o tō tātou mau hoa Mahaʻavai. Tō rātou haʻapaʻo maitaʻi i te fifi ʻōhie ra. ʻO tā tātou i ʻeuhe i te haʻapaʻo maitaʻi. Ei pūʻohuraʻa, tē hinaʻaro nei au, ʻia riro teie matahiti 2024 ei matahiti arataʻihia e te manuia, te au turuturu, e te nuʻuraʻa i mua. ʻIa roaʻa ia tātou i te patu, rima e rima, i te tahi mahana maitaʻi nō Pōrīnetia Farāni. ʻIa maitaʻi teie mau ʻōroʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai tō tātou Atua mana hope ia tātou, e ʻia toro mai i tōna rima aroha, mai teie nei, e ā tau noa atu, ʻinā atu te aroha.